Ko te reo irirangi o Wātea te whakamutunga o ngā reo irirangi o te motu ki te kōrero mai ki a tātou. Koinei te reo irirangi nui rawa o te katoa, ā-tūāpapa pāpāho nei, ā, kei te kāinga te nuinga o āna kaimahi e mahi ana i raro i ngā whakaritenga o te rāhui whakamohoao. Hei tā ngā māngai o te reo irirangi nei, he mea nui ki a rātou kia tukua atu ngā whakamārama o te wā mō te mate Karauna ki te tini o ana kaiwhakarongo. Kia pū ngā pūrongo matua i te karamatamata o tēnei hāora. Ko Paratene Wīrepa tēnei, kia ora. Ina rā te nui, te rerekē, te whakahaere i wā mātou mahi i te kāinga. Ko te mea nui i whakaritea e tō tātou māngai ngā āhuatanga ā-rorohiko nei, ā-ipurangi, kia āhei pū tātou te whakatutuki i tērā taha i ō mātou haepapa hei whakatū i ngā hōtaka, hei tuhi i ngā pūrongo, kia pai te rere atu ki te motu, i te mea ko tātou tētahi o ngā tino teihana. Irirangi wātea tō tātou te 603 te ierere. Kei a mātou tētahi o ngā tautōhito o te ao pāpāho a Dale Husband, e whakapāho atu ana i te wāhanga o te parakuihi, tae noa ki te mutunga o te rā, ka huri te kei o te waka ki te whakarongo atu ki a Claudette Hauiti, kei a ia te wāhi o te e kīia nei, e kīia nei ko te drive i te mutunga o te rā, i te nuinga o ngā rangi ka whakakapi i te wāhanga ki ngā hōtaka kia manako, he me kī ko ngā karere o te motu, ngā karere motuhake o tātou te iwi Māori i roto i te, i roto katoa i te reo, tērā hōtaka manako. He āwangawanga nui tō Te Uepū o Aotearoa. Ko tēnei o ngā mate urutā, te mate Karauna, kua whakapiki ake tērā hiahia o te kaiwhakarongo kia mōhio pū ia ki ngā ngā kōrero motuhake. Ia ia rā, ia rā ko te Toihau o te Manatū Hauora me te Pirimia anō hoki e whakapāoho atu ana i ngā kōrero motuhake e hāngai pū ana ki te mate Karauna, ko mātou hoki e whakaputa ana i wēnā momo kōrero i te mea he motuhake e hāngai pū ana ki ngā kaupapa nui e hāngai ana ki a tātou te iwi Māori. Inā kāre he pouaka whakaata, E kore e taea te mātakitaki mā runga i te waea, kei reira te reo irirangi e pāoho atu ana hei huarahi atu i te pouaka whakaata. Ki ahau nei, i mēnā ka hoki atu tātou, ōrite pea ngā haepapa o te whakatū i ngā momo mahi ki te kāinga. Ā tōna wā, ka tau ai tēnā āhuatanga ki roto ki a mātou katoa, ā, engari ehara i te mea ka hoki atu tātou, ā, ka kaunga ake ngā mahi, he, he wā kia whakarite anō ai i ngā momo whakaritenga mō ngā tamariki, mō tātou, ā, ka hoki atu ki te mahi. Ā, nā reira he, he wā tōna ka, ka, ka kaunga ai ngā mahi, engari, ā, Ki te hoki atu tātou, kāre kō atu he, he painga atu tēnā āhuatanga hoki. E mea ana a Che Wilson, Perehitini o te Rōpū Māori, he. He mea nui te ao pāpāho ki ngā kaiwhakarongo, ki ngā tangata kei tuawhenua ana, kei roto i ngā tāone nui, he kawe tonu ā-Māori nei i wērā momo whakaaro, i wērā momo pūrongo. Nā reira, he kupu akiaki, he kupu whakatenatena noa iho kia haere tonu ngā mahi, ko te tūmanako, ka tae pai wēnei momo mahi ki ō koutou nā taringa, ā-whatu, ā-taringa, kia kōingo te ngākau ki ngā momo kōrero motuhake, he painga mā koutou.